Original. Hustler. Hustler. Trop d'avance comme Rolls-Royce sur moto. Fally Ipupa Dicap la Merveille. Original. Original. Listen, écoutez bien. Original. Get up, get up and dance, dance. Africa, viens danser. Europa, viens danser. America, let's dance. Sud-America, ¿cómo estás? Asia, ay, oh. Hey, bazooka, higher. Hey, bazooka. Kinshasa, bisengo. Abidjan, on s'enjaille. Douala, Yaoundé, Makossa. Libreville, Oriengo. Angola, bom dia. Dakar, nanga def, def. Mbala. Eh, Marie-Jeanne, bolo, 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 bolo. Original. Hey, bazooka, higher. Hey, bazooka. Hey, fungwama. Original. Ha. Ihi, hoga. Ihi, hoga. Ihi, hoga. Ihi. Ladies, sexy girl, come dance with me. Do with me bad thing. 'Cause you're bad girl, I'm a bad man, bad man, bad man. I am original. Original. Marie-Jeanne Bolole, abangaka etumba te, abundaka motaka, motaka, motaka. Hello, hello, hello. Good evening, televiewers. Good evening, fellow Ambazonians. Good evening, good afternoon, good morning. wherever you are watching from. All welcome to Amba Focus. I really want to take time for appreciate all our faithful ABC Amba TV viewers and especially our Amba Focus fans and followers. Thank you, thank you for your continuous support and feedbacks. For Amba Focus, we do our best for grind all thing for Pidgin, so our people dem go understand the state of the revolution to the simplest way wey we fit put am. We do our best and we really appreciate wuna further ideas dem wey wuna dey send am to us. And we dey for this revolution now, so much dey happen. So, but before I continue, I go announce say on Sunday na special operation draft for our distinguished excellent resource mobilization team, Ma Irene and Nijo. Dem get their special draft, and I wan implore all Ambazonians dem make dem come out on Sunday, 7 p.m. Amba time, support dem for this their special operation draft. So dem don go round every county tirelessly, dey training. Everybody wey e don participate for the draft know exactly how dem don work. Now na time for we for come appreciate their effort, appreciate their sacrifices wey dem did am so selflessly, so, you know, effortlessly, you know, committing day and night, meetings after meetings with different counties, different LGA. I mean, that kind of energy, that's what we need for the revolution, and we need to appreciate them. Make dem achieve their own special operation this Sunday. So we look forward to see all of you. Also, before we continue with this our Amba Focus, I wan also announce say ABC Amba TV draft is coming on the 30th of August, and a telethon pre-draft go start on the 24th of August. So we have 3 weeks, just over 3 weeks to go. So, and we look all of you for come out, show up, and be part of the great show and great TV wey we don get am. I mean, this Ambazonia na one of the things dem wey don set we apart from La République. E don set we apart from La République. You know, we don build our institution right from grassroots, from LGA. We get all different arms, different departments, and also we get our own national TV. I mean, that shows say our nation, the reality is true and is coming to pass. So we get to remain resolute. And also, our faithful viewers on ABC Amba TV, to your greatest delight, we'll be launching our news, ABC Amba TV News, on the 20th of August. So fully going to our ABC Amba TV News. The team is working effortlessly to see that it's continuous and consistent and is sustainable. So we'll keep feeding you on news, particularly Ambazonia and generally news around the world that relates to Ambazonia story also. So we get for look forward to that. So there's so much happening in ABC Amba TV. This is the next level of the revolution. After such a great 13 county draft, we can only be better. We can only do better. We can only move forward. We can only march ahead. No other option towards Buea. So we really appreciate your continuous support and words of encouragement wey we don dey receive am. And I wan introduce my special guest dem wey dey join me today on Amba Focus. You know, I'll introduce our veteran comrade with all the, you know, the chronology of the revolution to present, and he always explaining with such excellence, our senior comrade, Larry Ndasi. Welcome once again to Amba Focus. Yeah, thank you, Lady Casey. And once more, congratulations, because I now hear you are the new director of ABC TV. So this time, ABC TV, I can hear from the announcement of new programs, say we are trying to get into a new phase. Thank wuna so much. We are going to look. I want to continue to praise our televiewers, particularly viewers of Amba Focus and ABC TV as a whole, say we all have to keep this TV moving. Thank you so much. Thank you, Comrade Larry. I also want to welcome our vibrant, energetic, you know, comrade who is so dedicated in all levels of this revolution beyond words. You know, I no fit even explain am, you know, yi sacrifices for this revolution. Our energetic activist, Comrade Clovis Nzele. Yeah, once more, I want to thank you for giving me the opportunity to appear on this illustrious platform that is passing the vital information back there on ground zero and ground one, and to the international community at large. I'm welcome and I'm pleased to be here again today to share some good happenings in the revolution. Thank you, thank you, thank you so much. So we'll try as much for communicate am for Pidgin, but wuna no mind if one or two English phrases jump in. You know, we don get, I start, I mention say we don get an excellent drafting session, and I announce the, you know, the special operation draft by the resource mobilization teams, wey dem give everything for see say each county, each LGA raise as much as they can. I mean, the only way for we for appreciate dem na for come out this Sunday. But this draft so far, I mean, besides the money wey we don collect am and the pledges wey dem don make am, wey our LGAs dem dey follow up for see say everybody get drafted by December. Now we don achieve so much. We don even hear the language of the international community wey dem don be dey lean. You know, the international community dey so, if by now we no know say na cunny people dem, then na problem. But dem don dey lean now to, dem be don dey confuse, dem dey think say, oh, maybe special status go solve the problem, or maybe ceasefire. Dem dey even call people dem make dem sign ceasefire and talk dem. All this distraction dem wey we know say e no go grant we our total restoration of Southern Cameroon. But this draft don make am their language don dey change. Dem don start dey talk how, dem don start dey, you know, dey talk for see say, oh, then we don even see how some diplomats dem don dey make statement. Dem dey talk now say na international mediation na e go bring lasting solution. Now I'll come to you, Comrade Larry. Apart from the finances, dem don empower we say we go be able for empower our ARFs. Which other benefits wey this draft don bring am for this our revolution in terms of legitimacy and mandate to the interim government? Thank you. If you just dey make the introduction, you dey try for talk wetin wey the war draft e don do am, and the impact wey the war draft e don cause am to our revolution, to the people of Ambazonia, and to the international community, and to our common enemy, La République du Cameroun. One thing wey, as you dey talk, e come into my mind. I remember the words of Pa Muma Emmanuel, the former county chairman for Mezam, who is of late. I quote, "Act the act, and the act will talk the talk." You can talk from today till tomorrow. As long as there is no action, nothing will talk. The action dey talk the talk by itself. The war draft, e don send very strong signals to La République du Cameroun. The war draft, e don send very strong signals to the international community that have been dragging their feet, that these people are not going to surrender. The war draft is telling La République that we are just beginning. The war draft is telling our enemies, our enablers, that we are organized. The war draft is sending a message to the people wey dem dey try for tell we today say dem dey want tell La République what is their problem. The World Drive is telling La République our problem. The World Drive is telling La République that this money that we are raising, we are not raising it for road construction or for construct any bridge or any school or any hospital. This money wey we dey raise na for resistance and for make sure the enemy is sent out. That is our message. The World Drive is telling the international community that as long you keep to drag your feet, we are not going to surrender and we are not going to give up because of your conspiracy with our common enemy, La République. The World Drive is telling enablers that you can continue to do your job. It is just your own part of our job. Ambazonians are resolute, Ambazonians are committed, Ambazonians are determined, and Ambazonians are focused. Thank you so much. Thank you. Thank you for that vivid, you know, message about our award, the Ambazonia World Drive. You know, so far, e don communicate so many benefits, so many things. We don accomplish am just with the drive. And Comrade Clovis, wetin you wan add to that, the accomplishment dem wey award don bring am to our freedom quest? Yeah, I would like for add say the World Drive e don accomplish a lot, but we want for take note say before we dey get such drive, we don first get government, we don first get a government for our former leader wey dey for prison. E be make world tour, the meet your people tour all over the world with the anxiety wey Southern Cameroonians get am for get independent. The money wey e be raise am all for that tour, it is not up to what we have raised for this World Drive. E dey show you the anxiety and the determination for see say despite the suffering wey people dey suffer, despite the life wey we dey lost, people fit raise more than even when the revolution be start. Secondly, e dey show you the legitimacy of the current interim government wey be led by His Excellency Dr. Samuel Sako Ikome. If dem fit raise this money under yi chairmanship, under yi leadership, despite of the distraction from left and right, despite of the sabotage, e dey show you say this is the legitimate government or the legitimate voice for the people of Southern Cameroon. The money speak, because we don try protest, dem dey say dem dey hear we, but now we don start give money, wey dem dey see say the money, we no dey go construct bridge normally, as our brother talk, we no dey go build any hospital, because we go build those things dem wey we don get to Buea. Dem know say this money we dey carry am for defend ourselves and for free our homeland. Then you see say this World Drive, e get a lot of effect. E don make even the international community, mostly the leader of the free world, the United States of America, wey be always hold a statement say e dey call for restraint. E move from restraint, say e dey take note. E move from taking note, e dey talk say there should be a dialogue without precondition, inclusive dialogue without precondition. But just of recent, His Excellency Tibor Nagy, e don make statement wey e don change from that position, because e change that statement na because of the commitment wey e don see as we drive this money. E don see say these people be serious. E dey talk now na say, e no dey talk again about dialogue without precondition. E dey tell you the people of Northwest and Southwest, e no just want for call am Southern Cameroon, dem want to manage their affair. And these affairs dem, dem want for manage their life. And it's only through a negotiated peace settlement wey dem go decide this issue. E don see say we be determined. So those are some of the accomplishment of this World Drive wey just take place so. Wow. I mean say, see, if we continue for this great accomplishment dem for this World Drive, we no go finish today. Because you know say this World Drive e don be na a standard thing for Ambazonia. We go draft every year until our restoration, our country is restored. So this World Drive is just only the launching. So if na only the launching for this World Drive dey send the kind strong message to the spine of our enemy. We don see our detractor dem for Facebook, how dem dey vibrate. Dem see say dem dey talk one thing today, oh, na na Facebook money or na Zoom money. Then dem wukon, dem see say dem dey talk say make dem start send that money for Ground Zero. Dem wan tell the interim government how dem suppose for spend am. After you don first call am say na Zoom money. So we don see how this war draft don set the interim government apart. The consistency, e don show say the interim government is focused on our restoration. E don show say the interim government is determined to restore Southern Cameroon. And everybody wey you never align to your LGA, it's not too late. That drafting wey we see am all through 13 counties, you know, it was only the launching. It was the launch of the draft award through every county of Ambazonia, and we be get for do am that way so that everybody will be touched. We see how the president address during the draft, address each county, address each LGA, one at a time. E no get one specific address for all dem, but e identify, e address their uniqueness, their unique strength, their unique contribution to our freedom quest, and their possible contribution to the great nation of Ambazonia when we restore it. So na for show say the president dey pay attention to everyone, and we get for continue to work as a team, because I really want take this opportunity before we move to the next subject of discussion for appreciate the Ambazonians dem within this interim government. Say with time, we have done excellently well to work as a team. So, and we can only get better from now on. So, you don mention the recent statement by Tibor Nagy. You know, La République don try all kind kind propaganda dem. All their strategy don fail. In fact, they are very confused. You know, they are very confused. They are frustrated. Dem no know thing for do. Dem don arrest the former president. Dem feel say when dem arrest yi so, dem be feel say e go kill our revolution, e go set confusion, e go cause distraction, people dem go tire. But we know say dem don try all that thing, dem no work. Dem don arrest dem, dem don use dem do all kind thing. Now dem dey try for build yi profile up so that dem fit use yi, because dem don already tune yi into their own, make e dance now na to their music. Dem don already tune yi. So dem wan continue for dey use yi for dey distract we. But thank God, Ambazonia don show with the draft say dem know who their leaders are, dem know where they are going, and they know what they want. And what they want is the restoration of Ambazonia. So all these fake propaganda dem, including that one, wetin you fit, Comrade Larry, add to things dem wey La République don dey do for distract our people dem, and why our people dem get for be very, very vigilant? Yeah, Lady Casey, before I go to the distraction that has been caused by La République, first, I want to congratulate the team, the resource and mobilization team led by Ma Irene Ngwa and Nijo. I want to congratulate all the chairpersons of all the LGAs and their état-major. I want to congratulate all the members of the cabinet. I want to congratulate all county chairs, because during this period of draft, we cannot overrule the unity, the love, the cooperation between Ambazonia. Na one of the signals wey dey go to the enemy and e go to the international community, because the enemy has been trying to give the impression that these people are divided, these people are ununited, these people are unable to work together. We have proven to La République du Cameroun and to our enablers that we are united, we love ourselves, and we are capable to work as one man. The draft has proven. We saw the love. We saw the support. When any LGA or any county e dey do draft, we see the support wey other LGA and counties dem dey come in. When any LGA or county e dey draft, we see the love wey the other LGA and county dem dey support. We thank every Ambazonian. wey e give, e show, e send e help for send this message for La République that Ambazonia is not a Northwest or a Southwest. That is their appellation. Ambazonia is one. Ambazonia is united. Ambazonia are cooperating. Ambazonia are forging forward as one. Thank you so much. As to go to the distraction wey La République dey cause am, fellow Ambazonians, La République, a major tool wey e get am for fight e enemy na distraction. La République, e dey increase this strength, e strength in the distraction as we dey gain more grounds. So as we dey get more achievements, make we know say La République, e go increase e sabotage, e go send more people to the field. For those who were in New York on the 22nd of September 2017, La République be pay, La République agent in Maryland, dem be pay people from Togo, pay people from Mali, people who don't have papers, wey dem get some place for where dem go stand for there. Dem just take bus pass pick dem for there, give dem jersey, give dem La République flag. So La République be ready for go an extra mile for increase the number of people wey dem dey for field dey cause sabotage. Those who were here for New York, we dey even see someone dem be dey dance, dem no even know how for call am sef. Apart from, I hear someone dey call one Cameroon, one Cameroon, one Cameroon. Dem no even know how to call Cameroon because they were not La République citizens. So La République went somewhere and picked them up. So inside social media, La République is not only using their agents, La République is using other people from even different countries for make sure say dem cause distraction. La République be very good when it comes to sabotage and distraction. I want to call every Ambazonian for disregard all these activities of La République. Thank wuna so much. Thank you, thank you, Comrade Larry, for that great, great one. I'll come for you, Comrade Clovis. Make you add to that because I don dey see you, you don dey talk to our people a lot of time, and you dey educate dem, for dey warn dem on the strategies of our detractors, the saboteurs, and our enemies. You know, so how at this point in time you fit break am down, wetin wey our people dem get for watch out for, for see say the La République e be for propaganda, na so dem dey plan. For example, dem go woke up say dem dey discuss, dem dey send message for AU headquarters, say they are talking with Ambazonians, wey me and you know very well say dem don go pick and choose people dem for prison. How you wan negotiate the freedom of free people with prisoners? Say dem dey talk with people. So na that kind propaganda dem dey put am, and that deception wey e don be for their spirit since 1961, wey dem don dey deceive we, dey kill we, dey oppress we up to today. So which kind other thing dem wey you fit point am out wey dem don dey use am for educate our people, so that if you see, you know say this one is a La République strategy for cause distraction from our goal, which is our restoration? Yeah, thank you once more. La République dey so e get a lot of strategies of distraction. When I be dey Cameroon, if I fit just make small flashback, I be be with SDF, and I be be a scrutiny for one polling station. I be see a lot of distraction from dem. No be na today I know La République. I stay for Paris, but I no dey follow CPDM. So, like example, thing wey my brother just talk, the past ghost town on Monday, it was a success, very successful, even than we can mention, because even Victoria, wey dem don put their colonial citizens dem for flood the place so that dem fit dey disrespect our country Sunday, you see one of the La République strategy wey e do am. La République strategy passing through some of our enablers. Dem go do a video a different day with not even an Ambazonian. Then dem come put am out on the day for Ghost Town. Dem show am, but unfortunately, Equinoxe read news, talk am clearly how there was complete ghost town for Victoria coming down to Buea. You see how their news dem. So our people must not be fall for such cheap lies. Dem must know La République. We know La République. We don live with dem for 60 years. Na people wey dem get plenty propaganda, plenty lies. If dem talk say division, say we be divided. Division na one of the tenets of a participatory democracy. That is why United States, you see, is a mighty nation. It's a great nation wey God bless am. All man want for hear for dem. Even there, people dem be divided. That one na yi we dey call am democracy. But the purpose na say people be divided, the majority of the people, dem stand for one thing wey na complete independence. You no fit get 100% Ambazonia make e stand for say e want complete restoration. You must still get some few people out. But the general picture, e no dey show division. That is why the international community, e be aware after we make the 22nd World March for 2017, then we conclude am with the restoration of our independence on the 1st of October that same year. The international community know, e see how the population, even small pikin dey carry branch of stick, e don see a cross section of Southern Cameroonian, dem know say na people wey dem stand for their own belief, dem want for get their own state back. E know that this thing, e be aware say all this trick dem, we are talking with people in Yaoundé. No be na the right people that wey get for talk with am. Na why that you still dey hear the world dey say dem never start. Na just starting that, dem get for meet the real people. Make dem come for sweet talk. So I want for tell my brothers and sisters dem for ground zero, for ground one, and some dem wey dem still dey up for diaspora here, wey dem get weak mind, when dem see such small propaganda, dem dey shaking dem one time. Oh, master, we don lost, we don lost. We no dey lost nothing. When we begin lost, then the war be don finish. We instead strong, we be stronger than before. We don drain dem completely economically. And so we must continue until we get Buea. Make our people no fear. Our people dey see money wey we don put am down. And more, as you rightly talk, that was just the launching. More will come because this one, the work wey we dey do, e will encourage people for put more and more until we get Buea, we get to Buea. So make our people, make dem no dey get those fake audios, those fake people like Failure Nkongo, Dr. Failure. I no dey call it success because he's not a success. That talk, the way e dey talk, those are distractors dem, those are genuine enablers wey dem don hide for the other country. Dem no fit talk when dem dey for our place. So make our people no listen to such people, because such people, dem dey work with La République. Na the small detractors dem that we get am inside this revolution, but those type of people will be there. So the greater part na say make we stand for our goal, because majority e dey follow thing wey we want. Yeah, Lady Casey, I go add something to wetin wey our brother Clovis e talk. Okay, go on. I watch a video today. Somebody forwarded it to me. E say some woman, I think na for Kumba Council, e thief money, 11 point something million CFA francs. And then time wey e be dey thief am for go give the impression say na Ambazonian fighter dey catch yi take the money. Time wey dey catch yi, hold yi press, e go bring the money. And unfortunately for that person, as God e go continue for vindicate our fighters, because this revolution is a God-ordained revolution, dem go bring the money inside the same package wey the administration, their colonial administration, be put the money. So when dem bring the money back, the question was, if na Ambazonian Restoration Forces dem be carry this money, why dem bring the money, e look the same in the same package wey dem be keep the money before e lost? So these are some of the things dem wey La République dey try for use am for give we a bad name. This e dey tell you say dem sef sef dey thief, transfer am for our restoration forces. Same as La République soldiers have become armed robbers in Ambazonia. La République soldiers have become kidnappers in Ambazonia. All these things dem, dem dey do am, e dey go na for head for our restoration forces. We dey want tell our restoration forces that we know their determination, we know their focus, and we know what they do best. Don't be distracted by these names dem wey enablers, people like my country, whether na my country people, Eric Tataw, I no go fear for call the names, Franklin Jumbe, Success Failure, or na Congo's Failure, and Paddy Asanga. And these are the leaders that have been given the job to them as contractors. For those who are working under these people, know say these people are contractors. They are well paid by La République. Congo Failure, Paddy Asanga, my country people, they go go an extra mile. They have been given enough resources to do this job. They are contractors. They will go an extra mile for sponsor armed robbers. Atanga Nji Paul, by history himself, is a criminal. Is a criminal that know armed robbers, that he can send them on the field to do armed robbery for it to be transferred onto our restoration forces. We saw what happened in PHS Nkwen. They were all acts of La République to destroy and give and paint our restoration forces black. But we thank God that Ambazonians, they know all these games of La République. They know all these games of La République, because how can a country take an ex-convict, somebody who was convicted for criminal activities, and make him Minister of Territorial Administration, who is in charge of the two colonial governors that are in Ambazonia? And what instruction do you expect Atanga Nji Paul to give? He's a criminal. He was a criminal. He was convicted for criminal activities, and that is what he can do best. And that is what Atanga Nji Paul is doing in Ambazonia best. Ambazonia should understand that La République is committing all these atrocities in our country. We are not going to be distracted by this, their distraction and this, their atrocities. We are going to remain focused. But one good thing that I know is that at the end of the day, wuna watch me, La République, e go clip all these enablers. E go clip them together. They will never fly anymore. Starting from those who are in Kondengui. If you are in Kondengui and you think that you are an enabler, all those who are out here, you cannot compare any of these enablers with those who La République have clipped and they are in Kondengui. La République, e don already clip Kamto. The only thing that Kamto is left with today is a Twitter handle. Kamto is left with nothing again. Kamto is now left only with a Twitter handle. La République has already clipped the wings of Kamto. For those who were in Kondengui, who thought they could form a coalition with Kamto, their leader has already been clipped. They are now looking for ways to clip their own wings in Kondengui, because the wings of Kamto has already been clipped. Kamto cannot fly anymore. Other choir wey that people dem wey dey call am say BAS. BAS is no more. La République has destroyed it, and La République has destroyed it, and they want to now destroy anybody who want to form a coalition with them. For those enablers, particularly those in Kondengui, we will see some dem dey waka sing Kamto, Kamto. Kamto's wings have been clipped. I know for well that the wings, I don hear dem call dem Kondengui coalition of failure. The wings of this coalition of failure will be clipped for us. It is good for us Ambazonians, because at the end of the day, La République go clip, e go join all these enablers, so clip am. And then our restoration will not have any more distraction. It is working for our good. All what is going on is happening for our good. We should not be afraid. We should not be afraid. It is working for our good. Thank you. Yes, Comrade Larry, you don really, really explain the whole detail, you know, and you don remind Ambazonians the coalition for surrender, the coalition for surrender. Because this war be start, we all know say, I mean, we no need any soothsayer or any special explanation for explain to Ambazonian and to the people of the world the brutality, the bad faith by La République wey dem don show am for we over the years. Even before 2016, when lawyers and teachers who are considered notables in society, but we see how first school leaving police force dem, dem beat dem, drag dem for mud, seize their wig. If we get for that kind of people, dem don show bad faith from the beginning of time till now. We no need for even dey think say we fit get any kind of even concession with La République or any kind, come to any reasonable understanding with La République, from La République or in La République, even in Ambazonia. I mean, we know how many commission dem don create am since the start of this, the rise of this conflict, because not the start, since the rise in 2016. Dem don create kind kind commission dem. Even before that commission, about 23 years ago, day sef sef wey the SCNC be don start dey hot, dem wokup say decentralization. Even one policy, one thing dem talk about, dem no wan be able for implement am. So dem carry today. Dem don instead make it worse. Wey DOs dem get powers over our chiefs. The DO dem dey appoint chief. Dem get power over voted, elected mayors. Na dem dey call the final shot, and then na that kind of jungle. No one day, we never again generation, we cannot live in that jungle, that dead jungle. And Comrade Clovis, I don't know if you get anything for add to this before we move to the next topic of discussion. Yeah, like you rightly talk, e really look terrible, very, very humiliating. You see, chieftaincy na thing wey get pride. Chief, kings, those are things that are so, we respect our chiefs, we respect our fons. If you hear a colonial administrator, the colonial provincial man, Okala Bella, e talk say make chief dem write platform, say dem write, each man write yi name for village with subject, then make dem begin march. Say, you know when you don march, you know what I do. Because the chief dem, most of the chief dem wey dem dey now for side for Southwest, that is where I come from, they are not the rightful owners to that position wey dem dey there. When DO begin appoint you, e dey give gazette letter. I don be, I come, I be pikin for palace. Dem dey choose na some man inside family wey dey make SDF, wey dey make SDF, wey dey make CPDM. Dem leave the rightful man because the rightful man e get all the traditional powers wey na yi marry that chair. Na why that you see some of those chief dem, when e dey so, dem must take such orders because first dem know say they are not the rightful owners to the throne. Man wey na yi right, yi birthright, everything, e no go listen to those colonial authorities because e know the powers dem wey go bestow am on yi, wey go dey listen for yi. So I wan dey talk say La République na only so e dey live. You talk how dem dey molest, beat you. When you hear man dey beat lawyer, that means na lawless state, because you dey beat na law, expert for law. Dem dey first school leavers dem. You will see a small militaire dey beat a whole man wey get maîtrise, doctor, wey e take rope, wey no even know the weight for rope. So you see, that is not the type of people wey we fit get anything for with dem. Na just so we no fit choose our neighbors. Dem don happen for be our neighbors. So when we will make our final restoration, dem will still get dem like neighbor, but we too will also be a giant war. Like man for Equatorial Guinea, wey don know say dem be so corrupt, thieves, e don be war for Equatorial Guinea, say La République people dey come thief, dem dey come make scam for a place. Such as Donald Trump do, that is how we will be that war wey we don finish, we don restore our this thing. We no wan forget anything we do with dem. Okay, thank you. Thank you, thank you so much for that contribution. I really hope say we dey come into this point wey we now don dey know who be who for the revolution, wey we no more distraction, no more confusion, because this effort wey we dey make am for dey explain certain things dem over and over, na for these distractors and these La République sponsored agents dem wey dem dey come as sympathizers, because na the issue that, because most of these people dem wey dem dey distract our, particularly our people dem for ground zero, dem dey come like sympathizers. Some one dem dey even contribute their money. Dem go contribute their money, then dem start create confusion for all place. Some go even tell you say, "Hey, I wan support fighters, I wan support the humanitarian work, I wan support this." Dem go support quite alright, but dem dey support na for collect information for kill our people. Dem dey support na for create confusion, for achieve the end, for promote the enemy agenda. So we get for be extremely, extremely vigilant, especially our people on ground zero. Trust nobody, no nobody, even your family. No na all man dey understand this freedom quest. No, some people are doing the sacrifice they are doing by default, by coincidence, not by choice. So, but we don reach for this position wey we don know, we don shift out the kende from the fufu. We know the real restorationists dem. We know dem, we know by now, and we get for continually and persistently state our cause. And we will continue for dey state our cause both on ground zero and in the diaspora. Na why now we dey come for here always, and we dey continue for dey repeat, dey explain something dem, because we no want make people dem dey confuse. We know the enemy don increase the propaganda machine. Dem don dey sponsor another TV station in the name of Ambazonia in South Africa. So we know very well. And you know, the amazing part is that the true Ambazonians, they know what to do. And those on ground zero, they are so amazing, because we go dey open the phone lines very soon. We go dey open phone lines very soon, and we wan call for hear your opinion about the state of the revolution and your suggestion on what we can do, because a lot of times we get information. Like now, I don get some message from ground zero as we are live, you know, why the La République ceasefire distraction talk will not have any effect on the ground. And I was so impressed and motivated just now that we are live, and I'll probably read that when we come back from a short break. And a number too will be put on, and we will call. Okay, number, we'll start receive calls. So we hear your own opinion. We hear wetin you dey think. So we would like to have a brief break now. Then we'll have one thing of discussion and we'll take your calls. Thank you. Okay, while we're waiting for the technical team to get us up on the break and put the information up, I'll come to you, Comrade Clovis. You know, wetin you feel say our people dem, because our people dem. You need a financial instrument that provides a hedge against inflation, 100% guarantees that you will not lose your money, has tax-free growth and distribution, the ability to take an interest-free loan, avoids probate, provides creditor protection, guarantees your family that your income will be replaced should you die, helps you protect yourself financially against chronic, critical, and terminal illness, and of course, allows you to take money anytime for any reason at any age without a tax penalty. You need only as little as $50 to invest per month. Contact Irene Fombo. Tel 513 5014 177. Or send an email to irenenpmsn@gmail.com. You need a financial instrument that provides a hedge against inflation, 100% guarantees that you will not lose your money, has tax-free growth and distribution, the ability to take an interest-free loan, avoids probate, provides creditor protection, guarantees your family that your income will be replaced should you die, helps you protect yourself financially against chronic, critical, and terminal illness, and of course, allows you to take money anytime for any reason at any age without a tax penalty. You need only as little as $50 to invest per month. Contact Irene Fombo. Tel 513 5014 177. or send an email to irenenpmsn@gmail.com. You Welcome back. Welcome back all our televiewers and especially those that dey watch us for Ground Zero and Sub-Saharan Africa. And our Facebook and YouTube viewers, you're all welcome back to Amba Focus. Yes, today I am here with Comrade Larry and Comrade Clovis Nzele. So we go continue from where we stopped. And I really appreciate your comments wey you don dey leave am for us for Facebook. So we'll put up the number in 5 minutes. But before we put on the number, I was about to ask Comrade Clovis this question. Say, you know all these many things dem wey dem dey happen. I don just read some comments say our people are very intelligent. No manipulation can derail them. That is what we are saying. And I think na where I dey pity La République and all the enablers and detractors, because you cannot stop us. We are unstoppable. We have come too far to just come too far. So it's too late for you all. So it's time to meet us. So let's settle these things to stop the loss of more lives. If you have any iota of humanity in you, but obviously we know you don't. So, and that is why the drafting was such a great success, because many Ambazonians have come to realize that La République will not understand any other language except an unusual firepower. So while those in charge of that are working on that, we will let our people continuously tell them that Ambazonia is sure. We just need to keep pushing that one more push, and we will get there. We will get there. Our resilience and our will so far have got us this far, and we have achieved so much. Things that our cause that no one was talking about it. No one wanted to know what was happening, but we are at that stage where the free world, the powers that be, are talking. And whether they talk for us or against us, they only talk because we give them reason to talk. And we must continue to give them that reason to talk, because for the information of our enemies, we are just beginning. So, Comrade Clovis, I go come to you once again, and I'll say now our people dem don experience a lot of ups and downs, and La République is determined to continue torture and killing our people, random arrest and undescribable brutality where you can only do that to somebody you despise. Then they still want force us to be part of their nonsense one Cameroon. Wetin our people dem get for do, for understand psychologically, physically, for this period in time wey we know say we can only move forward, for keep their fighting will and fighting spirit alive? What kind of understanding and thinking pattern and process dem suppose for get am, and which kind of information dem suppose to focus in for keep their fighting will alive? Thank you. Yeah, like we fit talk, because psychologically, our people roughly win this war. E just remain, it's just a matter of time. They have already, they don finish am psychologically because of the type of torture wey they don see am. They don become so hard. Their heart don be hardened. Maybe if e be dey na thing for 2017 wey dem be beat lawyers, 2016, push some people, rub people for mud wey dem no kill people. Some man yi heart no go be, e go say, "Anyway, make we leave am now, dem don talk say so." But now, after you don do all those things, you dey take human life. Any man wey dey be afraid for yi life, because as you stand so, you dey fear your life. No man no fit dey come with gun for you, even na your pikin. When you get your own, you go fight for kill yi. No man no wan die. Our people don be that state wey dem know say La République, any other thing wey want am, na either you dance to their tune or dem kill you. Na why that our people be very determined for make sure say this revolution will win. If not so, dem for don surrender. Dem no fit surrender. You dey hear sometimes dem say, "No, e don cold." Nothing is cold. You will see ghost town come for Monday, you no see one shop open. You still see, then you dey think say Roko, the people don learn for say, for work with man like La République, wey you dey chop with you, chop with long spoon. La République dey like devil. So dem don finish learn so. When La République come dey make brutality, make dem be humble. When dem be humble, because dem come with brutality, dem say make you respond with brutality, then dem always get an excuse for commit mass murder. You respond, make dem arrest you as dem dey arrest some one dem. If dem fit arrest you go, then dem collect 5,000. Dem go collect am, dem never collect we independence. But never make an error for give information, because dem get one vital information to our people. Who are those restoration fighters? Na thing that dem wan know. Is this family having someone fighting? Is it? Never give an information. You don't know and you don't know. That is all. You don't know and you don't know if there is anybody there fighting. You are not a fighter. You don't know anyone. So dem no fit force you. Na the kind of information that wey dem dey come. And secondly, when dem come, dem come with, like you say, dem come with humanitarian gift. Humanitarian gift, dem dey give am for extract information. Normally, make dem give the goods. When dem give goods, you take the humanitarian goods, you won't give an information. When dem ask you, you say wetin you know, because you no know no fighter. Dem no go ask you back for that good. So our people must still be very, very steadfast, because we don dey near for Buea. Make dem continue with this attitude wey all man yi heart don strong like stone. All we don get one heart because we don over suffer. 60 years, no be na 6 days. Then the past 4 years sef that wey intensify, wey the war start, no be na 4 days. So wetin be worse again than wetin we don see? So we just get for persevere. Na only Buea be our destination. So dem must make up their mind. War no be na thing for one day, because Israelites, dem no be, when dem comot for Egypt, dem no be use na 4 days for go Israel. For reach the promised land, e took dem time. But I no dey say na the time that wey go take we, because God dey on our side. Just within 4 years, you can see a lot of intervention and you see the way the evolution, the steps that we are making. E mean say not long from now, we will be for Buea. So dem must just tie their heart. Dem go get that free land wey dem want. Okay, thank you. Thank you so much. You don really explain most of these things dem. And we would like, if you watch us and you want for call for contribute to our discussion for today, or you get a question, or you get a suggestion, please, the number on the screen, make sure you call. It's WhatsApp call only. It's WhatsApp call only. Please don't call on direct call. It will not go through. So you call and participate or make your contribution and ask your question. And Comrade Larry, on that note, you get anything for add on this aspect of this is focused on our people, particularly those on ground zero and ground one, wey dem don be for dey and, you know, dem don see the enemy brutality in an extraordinary manner wey, I mean, nothing. After burning down over 400 villages, killing babies, and burning elderly people alive, burning our youths. You know, there's one horrible picture wey e don stuck for my mind, wey dem don kill our youth yi bundle, gather dem, burn dem inside. And I'm thinking the mind of these people, how heartless dem don be. So defending ourselves for such evil and brutality, it's our right. And make nobody no tell we about, wetin that thing dem call am, Geneva Convention. That's full of rubbish. In fact, if any restoration forces dey watch me now so, fuck, make nobody no call you talk about Geneva Convention. Even those who wrote that Geneva Convention does not respect it when it comes to defending yourself, because you are in your house and somebody is trying to kill you. There is no Geneva Convention in that scenario. So defend yourself with everything and every weapon in your reach. And Comrade Larry, I'll come to you if you get anything to add on that aspect. Thank you. Yeah, Lady Casey, there is something wey e be hidden from Ambazonians, wey La République don hide am, make Ambazonians dem no discover am. Right now, La République has two major problems. One is the problem that they are facing with us, Ambazonians. And two, e be don be na problem wey e start exist since 1972. La République has been fighting this problem underground without letting Ambazonians to know, because dem know say if Ambazonians dem know say this is one of the problems that they are facing before the international community, Ambazonia go use am for fight dem again. What is this problem? I go stress on this problem, and then next week I go stress on the problem wey dem get am with we. Before I go come analyze the problem, I go want am make Ambazonia first know the brief history. I know say dem don know am about La République. La République be get independence on the 1st of January 1960 without Southern Cameroon. They were admitted into the United Nations on the 20th of September 1960 without Southern Cameroons. When they were being admitted into the United Nations, this is where La République start get problem. La République submitted the name of their country, which was La République du Cameroun. And they submitted the map of their country. That map did not include Southern Cameroons. They submitted a flag. That flag was green, red, yellow with one star. Those were the things that La République submitted to the United Nations at their admission without the Southern Cameroons. And if La République get to make any change to these three items at the United Nations, it has to go by a treaty that has to be registered at the UN Secretariat. There is no treaty between La République and Southern Cameroon at the UN Secretariat right till date. So, the map that La République has at the UN Secretariat today is not that map that you are seeing out there. The flag is green, red, yellow, one star, and the name is La République du Cameroun. In 1972, when Ahidjo be change the name of the country anti-constitutional to United Republic of Cameroon, there was no union treaty that Ahidjo had to go change these things at the UN Secretariat. So the name out there was United Republic of Cameroon in 1972, while at the UN Secretariat, it is La République du Cameroun. The flag that was out there in 1972, after Ahidjo made that fraudulent referendum, was green, red, yellow with two stars. But the flag that they had at the United Nations is green, red, yellow with one star. Now, inconsistency was now existing between La République and the United Nations. In 1984, Biya now, from questions and pressure coming from the United Nations, which they don't want us to know that it was coming from the United Nations. They give us the impression that it was Paul Biya who changed the name of the country. Paul Biya changed the name back from United Republic of Cameroon to La République to make it consistent with the United Nations. He now changed the flag from the 1972 two star and went back to the 1961 one star to make it consistent with the United Nations. But one thing was now difficult to change. That is the flag. Because if Biya had changed the map, I mean, the map, if Biya had changed the map and go back to the map that they submitted to the United Nations, it could have given total liberation and freedom to Southern Cameroonians. We could have gone our way. But they could not change the flag because they were in the process of assimilating Ambazonians. So, right till today, this hour that we are talking, La République map that is at the UN Secretariat. It's not that map that we are seeing out here. Ambazonia should take special note. That map that they submitted in 1960, 1st January 1960, can only be changed in the UN Secretariat with a treaty that will be registered at the UN Secretariat. La République has got no treaty with us. So that map that is there is still one of the problems that is haunting La République. La République map at the United Nations is the map that they submitted on the 20th of September 1960. The map that is out here is different. So La République is fighting that battle underground. La République does not want Southern Cameroonians to understand that she has a battle with the United Nations. Unfortunately for Ambazonians, this is what our legal minds are supposed to be fighting for us. Unfortunately, our legal minds are the ones, those who call themselves doctors, professors in law. These are the things that they are supposed to be fighting for us. Because there is illegality between La République and the United Nations on the map that they presented on the 20th of September and the map that they are carrying now. This is something that we have to fight and expose La République and make the United Nations to know that this thing that they have been hiding from us, we now know that something is not right between the United Nations and La République. That is one of the problems that La République has. Inconsistency of the map they have out there and the map that they have at the United Nations Secretariat. La République is doing everything to hide this information from us, to make us not to understand that they have a problem that they have been trying to solve. Paul Biya tried to solve it, but he could solve it only we did the name. He changed the name, and we did not do anything. We went to the two-star flag of 1972 and removed one flag in order to be consistent with the United Nations. We did not do anything. But if he touches the flag and take us off the flag, it is going to bring strong signals to us, and they are going to admit that they have taken us off the map, and then that is direct information to the African Union and to the United Nations that we are not part. So they still keep us on the map, but we are not on that map in the United Nations. That part of Southern Cameroon that is attached to La République's map is not on the map that they attach. We are not attached to La République at the UN Secretariat today. I am saying this to the IG. We have to start knowing how we are going to face it, because by the time we tell the United Nations that we know that in their secretariat we are not part of La République, and by the time we make La République to know that we know that at the United Nations we are not part of them, La République is going to start talking a different language. Yes, and Comrade Larry, just before you conclude, I just wanted to ask, is that not one of the reasons why La République is trying to internalize this conflict so that they don't have to face the international community or go to an internationally mediated platform to discuss this conflict? Exactly. Because if we go to the internationally mediated settlement, we are going to request this information to come on the table. Mr. United Nations, can you bring the information of La République at the time you admitted her into your organization? Can you bring the name, the flag, and the map? And by the time the United Nations is going to produce these things, La République on that negotiation table will be pushed aside automatically. So La République knows that by any chance, if we sit on that table 1, 2 seconds, La République is gone. They know. Okay. So these are the information that we have to start. Ambazonians have to start knowing if there was no COVID-19, we were going to improve demonstration. Let nobody tell you that those demonstrations were not causing an effect. Those demonstrations were continuous reminder to the United Nations. And United Nations will not continue to give false information, because what is happening now is the United Nations is keeping a different map of La République du Cameroun, and La République du Cameroun is carrying a different map outside. Okay. Yes, Comrade Larry, I will come back to you because I want you to really add to this point of discussion. Comrade Clovis, which, you know, La République don dey do a lot of things for see say make dem try for make dem solve this problem within La République confines, for place wey dey get control of the outcome, for in an environment wey dem fit determine wetin go happen, which result dem go get am, wey dem fit even fix some kind federation. Even if dem do now so, even referendum, I no even trust La République in a referendum, for dem quickly ship people dem. We no know La République, they are notorious for bad faith, fraud, anything evil and bad in a system. We know say they are not capable of anything good for Ambazonians. Consistently over the years, dem don show we for over 6 decades. So we no fit confuse. So wetin, which other thing dem wey La République don dey do for avoid this international mediation? Yeah, La République don dey, beside making such a funny dialogue the way dey do am internally, e don dey pay TV stations, local medias dem, local newspapers dem, for give fake news, for dey give propaganda how the war is over. Like you be hear Lele d'Afrique, the colonial master wey dey for northern zone. E comot, e say war don finish. E say don declare say war don. Na information that. Then those newspaper, those fake ones, the Guardian Post, all those one, dem dey na under La République payroll. So dem dey write so because all this diplomatic head, this thing wey dem dey for Cameroon, dem dey always get those news dem if newspaper dey comot. So when dem too dem no be careful, na because dem get spies, dem get people wey dey work on the ground, dem know the truth. Then if dem get for read just that information wey those newspaper dem dey write and send am, then dem too, na thing that wey dem dey tell their country back, say no, it is calm now, it is this, this, this. Na the thing that wey La République dey want say make those people report am with their countries. But unfortunately, each and every country wey really be peaceful, e get people on the ground. Like time we dey make case here for asylum, you hear we dey talk something. Belgium man dey tell you say you comot, e no up your village mother. You think say na La République dey tell you? No. Therefore, e dey send people in the form of tourists. Dem go down, dem know that war more than even you sef wey you comot for that place. So e will hard dem for continue for dey make this propaganda by fake news, pay newspapers, local TV medias dem for give wrong videos dem out, so that make dem feel say thing dem be okay. E no be okay because the world know already the truth. And you no fit be a referee for the match wey you dey play. E no make sense. Cameroon no fit dey play Nigeria, then na Cameroon be referee for inside. It doesn't move like that. We need a neutral body and a neutral ground. As my learned brother don talk already, La République dey simply fear any international organized talk because e know say e no get case for Southern Cameroon, because we get very intelligent people. We will not be sitting there for hours. As we sit there on that table, one, two question, the UN system will say make people take pause first, make dem drink water. After e go come case, dem no go hear nothing again. Na why that La République dey try all means, e no go there because e know say e no get case. If La République know say e get case, e get authority over that territory, e get everything over that territory, then na La République will dey run very fast to go for Switzerland. But because e know say e no get case, that is it. So I wan make our people wey dem dey for ground zero, make dem know say as we dey outside, we go fight until we go for that table. No table for Cameroon. Anything wey our former leader dem do for jail, dem dey side wey dem want liberty. I no even care for dem. Dem no fit decide. People wey dem dey chop, dem tell dem time for chop, tell dem time for sleep. na dem want for discuss, take decision for man wey e dey waka free, is impossible. So make we just fun play that for there. They must meet us on the table for outside. Okay, thank you. Comrade Larry, I don't know if you want add anything on that. Yeah, I'm adding to wetin wey my brother Clovis e talk. Make Ambazonian watch how La République dey play a game. Because La République does not have any legitimacy over Southern Cameroon. Anything wey e involve Southern Cameroon related to this conflict, wuna don take know say La République dey use only Ambazonia put am for head, then take the decision for under. When dem must start with their any commission wey dem form am concerning our problem, dem say commission of Amba, dem call it, that one dem put Messonge for there, dem call am say the bilingualism. Bilingualism. Dem say commission of, dem be make someone say ceasefire. Yes. Ambazonian. Disarmament. Dem say national dialogue. Dion Ngute. Time wey dem be dey go for African court, wey na Kamto dey lead, na thing wey e concern Ministry of Justice. Dion Ngute was Minister of External Relations. Dem send na Dion Ngute because Minister of Justice was a Francophone. Dem send nine lawyers wey na Francophones. Dem take Dion Ngute put am for top say na yi dey lead the delegation. Anything wey dey concern us, dem dey take one of us put am for front. Which message are they telling the international community? Dem dey try for tell the international community that we are working with those people. But Ambazonians are not stupid. Ambazonians are intelligent people. Yes, there are South Africans that are in the US force. There are Nigerians, Ambazonians that are in the US force and working with the US government, right, even right down to the federal government. I have one friend, I have one boy from Bali who is a police here in Washington, DC, from Bali. So if Dion Ngute decide for serve La République, he is not serving La République in the capacity of an Ambazonian. We are going to tell that to the world. I think the message wey Tabu Nagi talk am for dem. Tabu Nagi, e know very well say Dion Ngute wey be lead national dialogue, wey be na, dem dey try for give impression say na Ambazonian. They all know that all these things na the strategy wey La République dey use am for deceive the international community. We are not going to fall into those their cheap trap. We are not going to fall into the trap of some people wey dey go shidon for some place, go hold meetings with La République in hotels. For dem come out, come tell we say, when we discover am, dem come pretend tell we say, oh, they want to tell their problems to La République, that their enemies should know. I hear one of them talking from Ghana, that he met with La République because he want to talk to La République about our problem. From AAC 1 and AAC 2, a memorandum was sent to La République about what we want. Justice Ebong over Radio Buea, 30 September 1999, told La République what we want. Dr. Lumah, 1st October 2001, told La République what we want. Sisiku Ayuk Tabe, 2017, told La République what we want. It is not somebody going to sit in a hotel in Ghana to come and tell us that he's telling La République what we want. That is an enabler. Yes, yeah, Comrade Larry, I go like interrupt you. I think we have a call first. Okay, you're live on, you dey live on Amba Focus. Wetin be your participation? Okay, ma wait for how long? No, no, carry on. Just tell we the county wey you dey call from, and then you carry on. Okay, okay. So listen to me on the phone. Don't listen on the device or TV wey you dey watch am, because there's a slight delay in the broadcast. So if you listen to me on the phone and respond immediately, we go move on. So tell me the county wey you dey call from, and then go on and give your contribution. Okay, okay. I dey call for Mezam. Okay, go on with your contribution, please. Well, I really appreciate for wetin wuna do, and we see say for the struggle, as the struggle dey go, we dey win, we dey win mightily. The win dey go on fine. So, you know, dem be don make we for understand am say nothing go come easy. Once wuna dey win, wuna must get some people dem wey dem dey come behind for distract wuna, for make wuna go back. Even for your family wey you comot dey, no be all man like your success. That na the simple truth that wey dey dey. No be all man like wuna success. But na say wetin, if majority like dey want wuna go front, wuna must go front. So now, for wuna talk show, I get like three points dem wey I wan talk. Okay. Yes, first na say, I be watch wetin happen last Saturday wey Ni John Fru Ndi be talk over the other channel. And I be get some point I wan make Ambazonian dem understand am say Fru Ndi wey e dey talk today, when e be wan launch their party, soul dem be die. So many souls dem be die. We get our cousin dem, our brother dem today wey dem get half hand, dem get half foot wey dem be catch tear gas because dem wan protect Fru Ndi, make for that yi chairman for SDF. Hello? Yes, we dey hear you. Carry on. Yeah, so e make a statement say if Foncha Muna dem be comot for, I mean, Foncha Endeley dem be comot for Enugu House of Assembly, dem be be na collective. The war e be start, dem tell yi say make e comot, make e withdraw yi own parliament dem, make dem shidon, because that time wey war be start, e be get majority parliament dem for La République wey e dey for SDF for Southern Cameroon, Ambazonia today. So e be get for withdraw am, but e still be forced for go in again for parliament. Then as e go in now, e lost. E later come back now say Amba dem be call yi, talk say if e no give dem money, dem no go vote for yi, dem go vote for CPDM. So na why wey e talk say Amba dem vote for CPDM. So we dey just pray God say e make e dey alive between 1 year or 2 years, when the independent don come for Buea, e go come call that, we go bring yi for High Court for Buea, for our capital. Make e call the Amba their name wey dem be vote for CPDM, we go see am. Because before Frank, no, all Amba dem be protect the land wey no man no be even get chance for comot for go vote. E don dey criticize about the boy dem, say the boy dem be ask yi money, e deny. Then e go vote. Then dem go now go Oh, hold on. System that wey. Okay. Yes, carry on. Yeah, so now, the other point that I say, e still use some statement. Like, man say 2016, I mean 14, e be make we more know say dem don pay La République colonel dem, make dem come distribute HIV for our youth dem for Southern Cameroon. That wey be aware, e be don tell we more know say some nurse dem don confess for yi for hospital say dem don send La République army dem wey dem dey sleep with girl dem, give dem HIV. But I surprise for hear for yi for that very talk wey dem interview for last week. E talk say na our Amba boy dem don divide AIDS for Mankon. E say nearly about 80% of girl for Mankon don be infected by HIV wey na our boy dem don give am. So that one na two things dem wey we go hold yi accountable for Buea. Okay. Yes. You don finish? Then now, no, the last point I wan give na say we don defeat because La République don confuse wetin for do am. La République don confuse wetin for do am. Because for law, for the fatherland, na say dem know the truth. And from the truth now wey dem know now, dem no fit do wetin dem get for do am because dem dey send our own brother dem make dem commit suicide now for ourself. Dem dey send our brother dem make dem commit atrocity dem. Dem don open their own anti-gang dem wey dem use now some our brother dem wey na one day dem pay dem money, make dem commit crime, make dem say na our brother dem do am. But all the thing dey come now wey, like we hear how wey Tibor Nagy talk yesterday, say the people for Southern Cameroon, dem wan control their self, dem wan control their activity, their resources and their education by theirself. Dem no wan hear anything for any person. And I believe say the West know our history more than us. Some, the West, dem don know our history more than us. Dem know. So for dem for come plain, come talk something, say no, dem want full right independence, dem no fit talk. Now we get for get, the only thing wey get for support we back home na say, wuna wey wuna dey abroad, we dey beg wuna, make wuna contribute that money. Even na for sell property, wuna need for sell am because home be more than wetin wey wuna dey for dey define am. Because I ever hear some man tell me na say, than for say man go die for my enemy house like lion, better I die for my house like rat. Because for my house, dem go bury me for corner, for my backside. But if I die for my enemy house like lion, dem bury me na for yi house. So wuna go choose, some people dem go choose for die na for their enemy their house, make their enemy take yi bury am, than for die for yi own compound like rat, make dem bury yi for yi backside. Wow. E don come for some position wey wuna move money, people get for go deep, even sell assets. Because wetin we need na only RPG and rocket launcher. If this thing dem come down for ground zero, these people go take ball run. Thank you. You hear how sometime for our local team dem, dem go talk say, "Arbitre, close the match, we no want win 5-0." Na the thing wey we want am now. Dem go run. Thank you very much for that great contribution. Thank you. Well articulated. Wuna dey hear, that is a call from ground zero. Very, very determined. You know, every time when you hear from ground zero, you know say this revolution is just starting. E don articulate the different point dem. And I'll just mention say Ni John Fru Ndi never ever be for our restoration. He's a very greedy, selfish old man. So we no go bother about yi at all, at all. No, e don run go find yi safety. E for shidon for La République, begin talk all that talk that e talk, e too for don land for Kondengui by now. Na e hear, so na wey e know very well the system wey dey, e know side wey e don put yi hand, e know say e don chop, and e no fit defend the, e no fit even chop go wash yi hand. E know say e no come back, e go put yi, e go land yi for Kondengui too. So e run. So make e just go shidon quiet for one place. No Southern Cameroonian suppose for dey bother with thing wey e talk or e no talk. What we know now say e don be na crook. Like this our brother rightly explained, time wey e be get for be of importance or relevance to this Southern Cameroon freedom cause, e don pass. Now so, so na SDF wey dem call am, e no get no links again. And the enemy don even wipe plus yi. So make e just find place go shidon. SDF is dead and buried. So soon will be CPDM in our territory. So how we carry on? Comrade Larry, you be say some things before this our comrade interrupt. So I think we'll try for round up soon. We don really talk for a while. Make some comment about this John Fru Ndi. I think say John Fru Ndi go go inside history like one of the most dishonest Ambazonian wey e don scam Ambazonians. When Fru Ndi come today for talk about Ambazonian fighters, when Fru Ndi come today for talk about Ambazonians against Ambazonians, the only question wey any man fit ask yi na say, John Fru Ndi, these people wey you dey talk, na that same people wey dem be fight for you for 1990, 1992, 1993, wey dem no go school for 1993? These very people wey you dey fight am, na that saboteur dem wey dem be dey flop Bamenda grandstand. All grandstand wey you go around Ambazonia, dem dey flop, protect you. John Fru Ndi, are these not the same people that emptied into the street of Bamenda after your last, second to your last crook presidential election? So John Fru Ndi don turn e back. E dey look na only thing wey e black for talk about these same people. Or na say these people wey dey talk na someone dem don go import am for some place. When these same people dem be dey die for John Fru Ndi for 1990 and 1992, did Fru Ndi ever stop moving forward as chairman of the SDF? Was he not still aspiring to go into Etoudi? Which day Fru Ndi be don talk say, oh, because two people dem don be shot, Or we no be see the people dem dey kill in the days of SDF? How many people dem dey waka with half hands today because of John Fru Ndi, as our caller quote am? Our grandmother dem no waka naked for Bamenda in the name of Takumbeng because of John Fru Ndi? Or these people wey John Fru Ndi dey complain about am now, na people wey dem don go import am for different country? Are they not the same people that were fighting for John Fru Ndi? This man is so dishonest, so ungrateful, full of hate and jealousy. He thinks that he was going to be the only person wey dem will say, "Oh, John Fru Ndi." We go bury that name. Sometime dem go bury for outside. Sometime dem go bury for outside. E no ever pass inside that country. That name go lost. Comrade Larry, make I interrupt you too small. While you are on that point, you fit just talk and then just conclude for the day. Thank you. Yeah, Lady Casey, sometimes when dem bring some kind people like this John Fru Ndi, be provocative. E make us look annoyed. Because this man is what we call a scammer. This man is an example of a dishonest person. This man is an example of an ungrateful person. Because for second to the last election, I think it was 2000 and what, before 2012, that I was still home. When Fru Ndi dey come back for presidential campaign, 2 a.m., the entire Bamenda be empty for street for Bamenda, wey dem dey wait John Fru Ndi. The day wey e lost election, wey e dey come back, the entire Bamenda empty for Commercial Avenue. That is the same ugly man talking against those same people. So dishonest. I think say Fru Ndi, the problem wey Fru Ndi get am now, na say, oh, since wey e be dey waka, e be be like Christ wey dem be dey worship am. Ni John, Ni John, Ni John. Now, everybody, we are turning, we have turned and we have turned our backs against him. That is what he want us to do, and we have done it, and will do it more and more. Thank you. Thank you very much. I am Comrade Clovis Nzele. Yeah, as my brother don talk am all. My brother don talk am all. Fru Ndi is a legitimate enabler. He's built for arrest. I grow for Bamenda. I comot for Southern Zone. I fit name yi property dem. E get a giant palace for yi place, Liberty Square in Ntarikon. E get a mansion for Bamenda, opposite Bamenda Market with PMUC for there, wey na La République dey rent. E get other one for City Chemist. E get massive number of cows, the red cow for Santa, all that side. Our restoration forces, that cow dem na our money, wuna go get for start dey chop am one after another since dem don escape. Any day wey we come for Bamenda, we go arrest yi because we know say e no go come again. I no go say make wuna seize yi building. We go seize those building wey we don put independent completely, put am for sale because na our money. Make e shidon for America. So yeah, Comrade Clovis, if you just conclude today for this our Amba Focus Talk Show, we get so much. So the thing wey I get am just for conclusively, to all my brothers and sisters back there, ground zero, ground one, and in diaspora, you people have to remain resolute on this quest of restoration because we are almost there. You can hear the international community speaking in diplomatic language. Already things are working for our favor. So you must know that His Excellency Dr. Samuel Ikome is doing underground job because diplomacy is never done in the open, because if you do diplomacy in the open, your enemies will counteract because they will see your interest. He is working ceaselessly, and we are getting partners, and very soon with our war draft, and we should keep on drafting more. For those who have not yet drafted, keep on drafting. It is not yet late. Continue to draft, and we are getting to Buea. So I wish you people a safe night, and we keep on some other time. Thank you. Thank you so much. I really want to take this opportunity for thank Comrade Larry and Comrade Clovis Nzele for this wonderful, you know, articulating program wey you don get am for our people and we don hear, because this revolution is on course, and those who are fighting to liberate our people are doing everything, everything. Dem no dey leave no door wey dem no wan knock am. Dem no leave no stone unturned or unturned. So we get for keep the fire burning. We get, because La République is on their knees now, so they can only use our people to distract us. Because if these detractors dem wey we get am within us, wey dem dey cause all this confusion, wey dem dey duplicate our account dem, wey dem dey create distraction dem. People dem, dem don lost thing. People dem, dem don run out of ideas. People dem, dem start out as freedom fighters, as revolutionaries, as restorationists. Dem don run out of ideas. Instead for dem for humble themselves and serve, dem become a distraction. Dem start dey attack other people dem wey dem still know what to do and have what it takes to do what they have to do. So we get for keep the fire going. We get to keep drafting. We get to keep supporting your LGAs and your county. And we get to keep learning to work as a team. We get to keep learning to work with each other, to get to keep learning to function better in this revolution, because the war is just starting and we are just in a transition to another phase of this conflict. Whether who like it or not, we are making progress, we are moving forward, and there is nobody and there is nothing that will stop us and that will distract us. Buea, here we come. Restoration of Southern Cameroon is sure. Thank you all for watching and hope to see you next week again on Amba Focus. Stay blessed. Bye. You need a financial instrument that provides a hedge against inflation, 100% guarantees that you will not lose your money, has tax-free growth and distribution, the ability to take an interest-free loan, avoids probate, provides creditor protection, guarantees your family that your income will be replaced should you die, helps you protect yourself financially against chronic, critical, and terminal illness, and of course, allows you to take money anytime for any reason at any age without a tax penalty. You need only as little as $50 to invest per month. Contact Irene Fombo. Tel 513 5014 177. Or send an email to irenenpmsn@gmail.com. You need a financial instrument that provides a hedge against inflation, 100% guarantees that you will not lose your money, has tax-free growth and distribution, the ability to take an interest-free loan, avoids probate, provides creditor protection, guarantees your family that your income will be replaced should you die, helps you protect yourself financially against chronic, critical, and terminal illness, and of course, allows you to take money anytime for any reason at any age without a tax penalty. You need only as little as $50 to invest per month. Contact Irene Fombo. Tel 513 5014 177. Or send an email to irenenpmsn@gmail.com. You need a financial instrument that provides. Ma Julia Joe, Ma Emilia Gbajo, ebe ne tonji woko. Madame Patricia Sangana, nebe ne tonji woko. Sese Kufili Bashutaka. Ajo. Même petit, petit, petit. Johnson, oh. Johnson, oh. Johnson, oh. Johnson, oh. Johnson, oh. Johnson, oh. Johnson, Félix Agbo Ketchen of Toronto, Canada. Ajo. Pastor Bini Omatisa. Pastor Bini Atisa. Kudamani Atisa. Bini Atisa. The voice of Manyu.